Qual é, go? Qual é, mano? É Tranquilo. Campeão, Kusa man. mostou. Desafio, se ali, cheio, man. Disculpa pa dimora pa niggas ki speran Disculpa pa som ki nka lansa pa nhas fan N obi munti rap ti ki da na testa Resolve faze beat e abri gaveta letra. Ora viva pessoal, ora viva, nhos ser ben-vindo a nha canal, nha nome é Anilton Levy e hoje como convidado especial nu tene Rei G Corvo, diretamente di capital Salina Tarrafal, pa nem fala um pouco sobre si percurso na música, també alguns atrevimentu ki ten stadu ta faze. É mori, mano? Campeão, mano, esse. Kuza mostou? Sa campeão, mano. Se ali, pronto, ta luta dia a dia, ta tora esquina, Já tem, um, já tem um ano que no plano encontra. Yeah, man. Esse, esse tá, Abo, abo é um homem agenda cheia. esse que essa fama, minha moro, moro cinco conto, man. Moro cinco conto. Que essa fama ser rico. Ixi. Yeah, só brincadeira. Homem, homem que, homem que tem, que tem agenda, que tem agenda cheia, homem que tem, tem dinheiro. Yeah, aquele agora, entende? Entende? Eu tento ir no show previsto que querem botar 400 conto. Não. Só com nota de mil escudos. É, aquele é para antecipar. Aquele assim, vou ficar, você fica frente de palco, fica tá com esse troco, sim. Claro, claro, claro. Mas não tá dando, mano, que você não tá ali, que brincadeira, bom. Não, Mas é que não tá tempo, acredita na mano, bolha, é que mano, tempo. não tá É que a acredita. pessoa faria nem nada, mano. Tinha que plano lá, eu. Mas bota 400 conto, mano, que assim que tempo. Se um ano, dois anos, cinco meses. Sim. E a pessoa já não olha já, no primeiro minuto de conversa, melhor humorado. Assim, mesmo. Quem que é Rei G? Regi, man. E Regi é um gajo humilde, principalmente um gajo calmo, tranquilo. Um gajo, tá um gajo que que nigga se próprio, entende? Yeah. Meio de povo, meio de povo, até meio de povo mais que minha própria pessoa, você entende? Ok. Aquele é que é Regi, man. Um gajo Ah, tranquilo. Bota, últimos tempos tem estado entre praia e fogo. É Agora praia, você tá gostando de fogo, mano. Yeah, eu, convites para ali, gravações, filmagem, videoclips Yeah. e maltas também, você entende? Que a rotina é diferente, você entende? É tudo co. É tudo co. Basta não tem manos lá que não tem connection, é só sub. E começa com, na, na rap. E desde que começa, ainda é rap que está, que está na, É rap, no yeah, dia a mano, dia. yeah, yeah. A mim começa na canta na 2000. Bem grava na 2000, era aquelas brincadeiras e depois tinha influência, influência de muitos rappers também americanos, tu via que as coisas na cacete, que as coisas lá de manos, e depois me grava na Verão 2003. Yeah. Sabe, puto, ainda aquele voz menino, era uma batida que era nos meus grupos, era freestyle, meu corote. Ok. Pessoas se pode te lembrar, que falava assim, a nós é cidadão, não tem nosso cartão, para não poder ir para verão, não te Yeah. julgamos, Simão. Com aquele rima antigo, tudo trocolado, que as rimas que as temos, não se mandava. Que as A boa, rimas... a boa fala gosta de ver onde eu lembro aquele, aqueles rapazes Blackstone. Yeah, Blackstone, Bubuji, yeah. aquele moço. Aquele rapaz, o único que está. Já sabe, manos, é, acho outros na Portugal, outros também ali, JC também é mano, ali da Chicalmanente, Nuno, que era outro rapaz, outro passa na Portugal, passa nessas vidas campeão lá, é. Ok, e rapaz que inicia forte na época faz seu sucesso, mas acaba para deixar a música de lado. Ah, naquela época eh, era difícil fazer ba música na Cabo Verde Era, ou era mais? difícil. Era difícil, mente na questão de gravação. A mim gravava a música direto, da calaca fica. Eu tinha que as coisas de bem da catar, bem da flow direto, de coisa não. Era dando a cacete, grava-se direto, não. just up, você entende? Eu tinha que as coisas eu gosto. Essa história masteriza o som. Ah, essa história de interface, de master, de, de pista, de mistura, que tem que as coisas lá, você entende? Uhum. Era ligado, ligado na amplificador, já? Amplificador, põe som num som, sai naquele outro, dá flow, a ver, é o microfone, não dá para estar a companhia, antes de coisa entra complicado, E nem mano. esse tinha microfone. Yeah, E ali na yeah. zona o rapaz gravava com, com, com aquele Com aquele cena de- de, Que o microfone, assim, mano, assim, Yeah, de escutador. que Yeah, de- eu. Que as coisas fixe, mano. Que as coisas fixe. É, música, música tem várias fases. Yeah, E hoje, hoje ah, durante todo aquele percurso, mora aqui, rap está. Rap são, yo, mano, rap está evoluído mesmo. Uhum. campeão, rap está na, essa rap que na outra, outra dimensão. E por foi um gosto muito bom. Yeah. Às vezes, às vezes, por exemplo, às vezes na, na, no mundo inteiro, você vai cá ver, coisas como estou aí no estrangeiro, na América, no tudo co. Às vezes que pessoas se põem seca com, com um artista, Yeah. por exemplo, tal fulano é bom. Exatamente só aquele que é bom, mas tem muito bom. Para mim, vez, em vez não tinha estúdio de música, gravar, gravar mais de 500 artistas, com os manos que estão na gueto, que é bom, bom que tem oportunidade, você entende? Yeah, yeah. Não sei se tudo que ele usa lá, você checa. Mas, ponto, infelizmente, é quem aqui dá assim, melhor expediente, quem aqui dá melhor feedback, tudo que também gosta de expediente, você entende? Pode ser bom que tem expediente e eu fica. E Fica, botou, yeah. botou, botou, os talentos passa ao frente e depois te assassina. Tem, Então, tem. Depois que te tem projeção, te acaba para desistir. Botou, é, é uma coisa lamentável, não? Lamentável, que é fixe, pá. Tem muitos manos que tem muitos sonhos e muitos palcos, tem muitos que conseguiu. Ten múzika ki N sigi N ta sisti pamodi ami N ta spreta rapaz txeu. N ta spreta rapaz txeu, N ta sigi o kultu go. Ten muitus kuza alvês ki N ta obi di rapaz na net, N ka ta da gostu pa es kre ma N odja. Ka pamodi ma N ka da gostu, ma N ka sta apoia, ma N ka sta ta kuza nau. N ta fika ta sigi rapaz na insta, na dia, na partilha, na partilha. I sta munti manus ki sta da kunpanheru suporti fixi, bu sta ntende? Munti propi, ki kel-la N ta kurti propi, bu sta ntende? Bo alén di faze, bu ta, bo é un ouvinti nton? Ya, ouvinti sim, ami é ouvinti, apresiador. Kalkuladora, studadora i tudu kuza yo. Tudu kuza, tudu musturadu. Alén di faze rap tanbe bo é txeu ativu na kel ária di produson di videoclips. Exato, Bu yeah. ten dadu txeu imajen pa maltas ki ta ki ta didika múzika i non só. Di undi ki surji es es kuriozidadi, es trivimentu di mexe na. Trivimentu, ya, ma trivimentu la ben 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 du nada yo. Ben du nada pamodi mi un bes kantu mi tinha fonti nha studu di múzika, la mi ta daba mi ta brinka ku vídiu. Má dipôs mi foi formason, mi foi formason, N prende muntis kuza, mi fika ta trabadja nhas nhas vídius i dipôs mi para monti ténpu, N ozenta tantu di múzika ku vídiu, N ozenta. Últimus ténpu li ki mi kria kel inpreza Corvo Vídeo, la mi tanbe mi faze parseria ku nha manu ki é DJ Bonitinho, nu ten un ekipa la kanpion, nu sta trabadja djuntu i mésmu un sô menti, bu ta ntende, un sô konversa. I até monti pesoas ta pergunta-m pamodi ki kel Corvo Vídeo, pamodi ki N poi kel DJ Corvo. Pó kuzê go manu, ultimu sempri, como bes era RG Production, manu sta, manus ka ta konvidan show, kualker kuza bu dizem, kualker atividadi ki ten RG, ben filma, gosi di un nha manu ta txoman ta fla, yo n ten show na Tarrafal, ba ku mi, n ta fla ok, ma yo ben ku kamera nen filma, n fika ta xinti kel kuza la ofendidu, n ta fla klaru, n tive ki inventa algun kuza pa n sipara RG ku production ou RG ku Corvo Video, nton komu ten kel ten kel empresa Corvo Video, nton mi pui RG Corvo. Gosi di, por izénplu, N ta atua na un lugar, N ta bai ku un di korvu, ka ten nada aver ku leba ekipamentu, ku mákina. Má muntis manu alvês ta mustura. Yow, abo, abo xa-m pô na kartás kel-li, kel-la, yow, ben ku mákina. Nau, manu, si N sta komu artista, N ta krê komu artista, mante komu artista, ta sal algen. É ka sô mi ki ta filma, é ka sô mi ki ta tra fotu. Bu sta intende? Má é pur isu ki N dividi kel korvu vídiu ku riji. Alvês pesoas ta fla si, yow, i N krê faze un vídiu ku bo, N ta fla, nau, ku korvu. Yeah. Di sertu modu bu ta xinti ma bu karera muzikal fika pinalizadu pa ten kel dos ladu la di di Rei di Korvu na didika mas talvez pa pa video ou pa produson di video Ten ten kel ladu bu bu arma dislexa di Ten kel ladu alvez é sima sima nha amigu ta fla patu patu ta nada ta bua ta anda patu ka ta anda dretu ka ta nada dretu ka ta bua dretu bu ta ntende alvez ó ku da ma bo é polivalenti muntis kuza alvez ka ta da sertu bu ten ki skodje un so ya ou mi é fotógrafu ou mi é produtor ou mi é realizador ou mi é artista ou algun kuza imajina si Cristiano Ronaldo gosi li ben da mi ta djuga basketibol el ka ta ten kel inpaktu sima gosi bu sa ntende é kel-la ki é diferensa ma el ta ten txeu inpaktu pamodi simenti na kuzas di vídiu N ta fika ta didika más a kuzas di pesoas produzi más a kuzas di pesoas di ki produzi propi nha kabesa bu sa ntende ami pur izénplu pa N faze nha vídiu di meu N ta fika N ka ten ideia. Nha vida N ka ta ten ideia, mano. N ta fika na kama ta pensa kuzê ki N ta faze di meu. Un sinplis fatu di mi N ta ser filmadu. Óras ki N ta faze un vídiu di bo ô di ta flanu kualker un, bu ta ten na kama ta studa ideia. Rapaz ta fla, yo, bu ten un ideia super nice. Bo, nha mano, bu ka sabe ideia si undi bu ta sai ku el. Ma pa di meu N ka ten. N ka ta konsigi propi, N ka ta konsigi ku di meu man. I kes múzika ki bu faze, trabadju ki bu ten feitu, kal di kes tema ki bu odja ma ma dau más projeson komu komu rapper? Bon, Pa fladu antigamenti i atual, antigamenti ten un son eh, kel son txomadu Nhas Niggas, kel son bati na Santiagu, na praia, na tudu kau i tudu lugar ki mei malta ta fla, yo, su su ka kanta kel son la bu ka meste ben. Era Nhas Niggas, un son tanbe ki ta fla nha múzika, un ki ta fla hip hop tanbe. Manos, eu gosta di, pur izénplu, na momentu di N sta na Tarrafal, N konta ku un brother, gosta di fla, mano, nu ta obi un som di bo ki ta flaba yo rappers kili kila, ki som ta fla, klaru, sem pa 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 kanta, n ka ta kanta, nen letra n ka sa lembra, mano. Dja dura, Só né? ku fontan go, nen letra n ka ta lembra, yo. Últimus tempu, últimus tempu lansa un un álbum Yeah. ki É un CD e DVD. Yeah. Yeah. Falanu di kel projetu la. Projetu la foi un projetu ki N dura ta ta ka ka sunhal, ta pensal. Yeah. Pa sonhu N ta sunha tudu dia, bu se. É un projetu ki mi N fazel e ten 10 faxa muzikal e 9 videoclipe. E ten produson di APA Beats, Lil Mario, Azaias tanbe. Ten connection, N faze parceria ku Real Fly, Boy Game e Lil Mario e P tanbe, menu kuazi mesmu maltas ki sta la, bu sa intende? E foi un CD ki, asi, N faze-l, N ka faze-l txeu kópia, N faze-l kes kópia ki N faze, kel kuantidadi, es sai tudu. Ami N fika so ku un txaskan, bu sa intende? Ate malta sabe ta txen ku na studio ta kre toma-m el, ma kel é un rikordason, bu sa intende? Ya, e dipôs, N ben lansa kel CD e DVD, N lansa la, N faze nhas lansamentu na Santiagu, sa bué di maltas la, kuza bai kanpion. Só ki pontu, alvês ten matus ki ta ate inda ta fla-m pamodi ki bu bu ka splandi dimás. Nton é kes kuza ki nu sta fala gosi li. Bu ta bu ta fika ta didika algen más di ki bo. Pô, últimus ténpu mi éra maneja. Mi éra manager, é fotógrafu, diretor, é realizador, é tudu kuza, bu ta ntende? Bu ta kaba ku skese di bo. Ami nhas vídiu, nhas vídiu, pur izénplu, si ba é viu na YouTube, é ka ten txeu viu, manu. N ta ser klaru, N ka sta sukundi, ka ten. É sénas ki bu faze, ma bu ka N ka faze, profesional, bu N ka ka partilha, N ka publika, N ka faze nada. N pui la, N pui la, N dexa la, bu sa ntende? N faze kel lansamento. Mi ate N tinha show na Europa, N tinha show na Portugal, na Fransa, y ki sta konfirmadu. Ate inda oji, manu, sta fla-m, final. Otus nen ka ta responde mensaji di vergonha propi, ma bu sa ntende? Nton tive muitus, muitus impaktu ki pô-m ka bai. Pô, N ten trabadju tanbe, N ta nha trabadju. E dipôs kes kuzas di mustura, mustura, mustura é ka fixe. Oh no. Ya, ti, ya, pronto. Mas nton abo é ka pusível vive, vive sô di múzika na Kabu Verdi? Não, é ka pusível, man. Ka pusível. Kuidadu. É ka pusível Pa alguns. 100%. Pa alguns, mas é ka pusível 100%. Pô, maioria, tem muitos matos ki ta vive di múzika, mas tem seus business, seus business, Ok. ya. Pode ter un Total, loja. sa fa, mi sa fla-u total mesmu, pode dika Total. sô múzika. Ta dipende tanbe, man. Ta dipende. Tanbe bu sabe modi tanbe. Bu pode bu pode vive di múzika na kel sertus mumentus. Yeah. Pode ba dos anu, tres anu, bu ka bu ka vive di múzika, pamodi você ma ma mumentu i nomi ma ten si tenpu sertu. Exato. Ó ki ben un artista, kel otu ta bai, ta ben kel otu, kel otu ta bai, sima nu sta di dia, nos tudu nu ta sisti kila. Nton ó ki ó ki óra ki bu sta na bu tenpu, bu ta aproveta. Yeah. Pur izénplu, mi kantu N gravaba na veron 2003, nha manu, sema gósi li, kes tenpu ka tinha youtube, ka tinha kes kuza la txeu, bu sta ntende? Sema gósi li, N staba riku. Oh no. N tinha show agendadu pa pa oji, bu sta ntende? I kel CD ganha disku di oru. E ganha disku di oru, N da show tudu ilha ki ten, roda munti lugar, jilera, bu sta ntende? Jilera xeiu, bu sta ntende? Ma é kel-la, yo. Agora, bu ta bu ta atxa bu ta atxa un koxi, mo ki N ta splika-u, injustu alguns kuza ki ta kontise na mundu muzikal ki bu kre dizabafa li? Ten, Ou pa ya. bo sta tudu trankuilu? Ka sta. Yeah. Monti sin ta fala, si mi papia nu ten ki ten mas un ora di gravason o duas ora. N pode da un kuzas kurtu ba. Yeah. Ami kuza ki mas aves N ta xinti ofendidu na manus ki N ta faria la tenta djobe pa kambra N ta fla manus, ten muntis manus ki ka real Yeah. i ten muntis manus aves ki ta fala di umildadi. I kes ki ta fala di umildadi manu, N ta fla klaru, Yow, ka ta xinti-m. Ami é umildi, N ka sta bende nha kabesa, ke ki konxe-m sabe kual é. I ke ki konxe Regi? I kenha ki ta fala di umildadi sen limia Regi? N ta fla, klaru, é ka real. I tropa é ka so tropa di boka, bu ta ntende? I manus, oki, ora ki é manu, nu ten ki sabe kuzê ki é manus, kuzê ki é irmon, kuzê ki é broda, kuzê ki é cousin. Nu ten ki sipara kes kuza la. Manu, ke ki é manu, tropa, ke ki é tropa, bu ta ntende? Manus ta ben, ya, ya, nha manu, keli, kila. Bu ta ntende? Ma umildadi ka sta, rapaz. Umildadi, tudu sta jogu. I pop praia, pop kriolu ten muitus kuzas. Ten muntis kuza ki munti manus ka konxe. Muntis kuza ki sta sukundidu, bu sa ntende? Sta sukundidu. Ten muntis kuza ki, ten muntis kuza ki N sabe ki N ka ta papia, ka bali pena pamodi N ka sai si ta fika munti algen sabe. Ami N ten manera di fla kara, nhas konbersa kara podri go, bu sa ntende? Ma ten muntis kuza ki N ka debe fla pamodi N ka ta atxa ma ma pesoas ta toma-l komu komu mensaji puzitivu. Es ta atxa ma é konplikason, ma é punchline. Bu sa ntende? Mi N gosta. Bu sa txeka? Bo, bu kre fla ma bu ten alguns bifi ku algun algen? N ka ten go. A bifi ki N tinha un bes era ku nha mesmu nha primu ki nu ta kantaba djuntu na veron. Nu ben faze un bifi, até mi ku kapa, nu faze kel bifi pa el, el manda-nu bifi. Dipos nu fika fixi, ma era so brinkadera, bu sa ntende? Mi N ka ten bifi ku ningen. I tudu manu si konxe nos é real, nos é kanpion. E nos é suavi, suavi propi, bu sa ntende? Rei di, é di, é rei, é rei, é ka rei di. Más ki ningen. Rei di niggas, nhas brother, nhas manu, nhas ami, ami di tudu algen, di mininu, di algen grandi, di katxor, di tudu kusa. Yeah! Bom pessoal, si nu tene Rei G ku nos, komu rapper e ka pode sai di li sen danu un acapella. Xi, xi, Manu, xi. aproveita gosi li. Xi, acapella, Bu- xamu el li. Xagua. Nton, xamu el. N sta li na Tarrafal, mi N sta pensa si, N sta kurti improvisa gosi li. N sta pega nes kamera pa N da-u freestyle Es son ka ten titulu, é apena distaki Si lima é un asuntu, é pa rizumi un parti Kontiúdu di rima N sabe boka bu fla Si bu ka kurti nha freestyle dipôs bu ben da Black movie pa nha reidas, son pa distaki Kel-li é rap puru, yo, dja sta na sangi Regi dja pega, yo, es kamera pontu pa silera Dexa klimi bai, yo, kel-li é son di nha manera Rap dja toma na sangi, dja N bira otu Stilu diferenti da rakas mi N sta prontu Mic dja N dumina Pui volumi más pa sima, flow ki N sa ta da é di son pa inxina Nhas niggas sa ta kurti, beat é pa insulti Si nhos ka para-m, N ta pui banku futi Nton arma para gosi li. Ye, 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 é nos mano. Ah, Rei G, abo, abo ki motivason, ki Ki mensajens ki bu ta ten transmitidu na bu na bu na bus Nha trabadju? mensaji, N gosta di punchline, até manu sta atxa mi indireta i N gosta di di realidadi, até nha nha album propi, kel kel CD e DVD, é tudu nha realidadi ki sta la, até na parti di amor, até na parti di. Di fala, di konversa, di kuzas ki N ta odja, bu sta ntende? Abo é romántiku, man? Ya, mi é romántiku, mesmu era romántiku dimás, man. Tinha más di 50 CD di Love na kaza. Romántiku, quer dizer, mi, quer dizer, mi era romántiku dimás. N ka sei si N sta go, bu sta ntende? N ka sei si inda N sta go. Oh no, ten ki ser, ten ki ser. Ma kanpion, mano, kanpion. Vida é si, nu ten ki ta luta, nu ten ki ta kontinua ku kuzas puzitivu. Ami N gosta di apoia manus, ami ami N gosta di apoia, kel ki N pode apoia N ta apoia, kel ki N kre fla no N ta fla no, kel ki fla sin sin, pamodi ten kuzas ki nu ten ki ta oia tanbe, bu ta ntende? Aves bu ta fla pesoa sin bu ta fika prejudikadu abo mesmu, aves bu ta fla no bu ta xinti ka sabi, bu sta txeka. É kela ki é regia mano, ami prontu, mi é regi, mi é G, no G di gangsta ma G di G di sabi, G di tudu ora, G di ostentason, bu sta txeka, yo, é kela. Sal, si nu tene regi Ben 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 trankuilu ba ta ben trankuilu y nu ta spera ben tenel mas vez li komu konvidadu spesial pamodi é senpri bon teneu li di nha ladu sabe ma sta di nha ladu algen ke filma un monti nomi dja poi monti anonimu vira popular bu sta ntende é senpri é senpri gratifikanti pa mi sabe ma bu ten dadu kontributu enormi pa musika na Kabu Verdi y mo ki bu ta odja musika na Kabu Verdi? Kanpion. Kanpion. Gilera xeiu propi. Kanpion. Mano, ora ki N ta fala di gilera xeia, é pamodi un kuza ki N gosta, un kuza ki ta mexe ku mi, un kuza ki ta, ya, insentiva-m, bu sa intende? Ya, Regi, N ta agradese bu partisipason li. N ta kre tene-u más ves, más pa frenti, pa nu, pa nu ben odja kuzê ki ta kontise ku bo di li uns ténpu. Ta kontise, N tene kuzas fórti pa sai. Ok. Ya, i kada dia N tene más ideias, más planus i stilu. Stilu rúdiku mesmu, manu. Stilu rúdiku, txeu lírikas, txeu punchlines, maltas pode prepara pa ben obi kuzas novus di Ray G mesmu, ki é Ray G di old school yo. Não Ray G di gosi, ya. Pa Ray G di gosi, alvês, si ben pa Ray G di gosi, N ka ta muntu, N ka ta muntu buzz, alvês N ta sai fora linha propi. Ma óki N volta na kel Ray G atras ki N ben gosi, kuza ta sai dodu, bu ntende? É kela, man. Kontenti ku bu trabadju di entrevista, N axa bu fan, i nu ta sigiu tanbe. E desconta mano, é campeão, é pa mano sempre sigue la partida, da kel, kel suporte, subscreve, anota kel notificação. Sima mi próprio acho que tu vez que eu lanço um vídeo, me pensa sempre alguém que tô, ainda sabe igual. Você não tem que começar a cobrar hoje. Oh não, não tá fazendo, não tá fazendo cheque. Yeah, yeah. Primeiro sempre o que faz coisa logo tenta na missa. Yeah, para mim sempre a primeira vez assim. Você não for, até que musa de mito que te faz preta. Era, era para ser para mim. A minha boa nas preta que as coisas lá, dia, isto, que as coisas lá, yo. Era para mim próprio. E lá apanha mano mito com as calas, nossa. Yeah, pessoal, nhos fica direito lá e até uma próxima e one. Yeah.